Nyob zoo cov ib yam sawv daws na, ib zaug no ces kuv yuav los qhia peb nim no xab npis laim nim no email rau nim no lub dự án Pi Network no na, thiab nim no los mus tạo lub ví đựng Pi, tránh trường hợp mà sau này ib yam li tias dự án nws thành công lawm ces peb ho tsis muaj lub hnab nyiaj no yom, lub hnab nyiaj los mus ntim cov nyiaj ảo no na. Ces ib zaug no ces peb nkag tuaj mus rau hauv lub ứng dụng no na, ces peb los mus saum, nyem saum no na, saum ba vạch no na, nyem rau saum no, ces mus rau hauv ntawm Pi Pro no na, mus rau qhov no. Thaum zoo li no ces peb đăng nhập rau qhov no, đăng nhập vào Pi. Thaum no ces nws yuav yêu cầu kom koj chọn nim no seb koj yuav mus lub ứng dụng twg no na, ces koj mus nim chọn kuv tau, chọn ib lub bất kỳ. Thaum no ces nws yuav dẫn đến koj mus rau nim no mus tải lub ứng dụng, tải xuống na, anh em tải xuống nha. Cài đặt, cài đặt, bấm cài đặt. Tos kom qhov phần trăm hauv thiaj tag rau na. Cov anh em nej sawv daws, thaum nej cài đặt tau lub ứng dụng no los na, ces nws tawm zoo li no na. Ces nej mus hauv ntawm lub thib ob tias wallet.pi no na, mus lub no. Ces nej sawv daws los mus nyem rau qhov tias tạo ví no na, tạo ví. Thaum li no ces nej yuav los mus sao chép lub cụm từ no na. Lub no ces nej sao chép lub no khaws cia na, yog nej tsis muab lub no khaws cia ces thaum twg lub no poob ces nej yuav muab tsis tau nej cov số tài sản uas nyob hauv no na. Sao chép. Thaum sao chép lawm ces nej mus rau qhov tias tôi đã lưu cụm từ no na. Thaum ua li no tas lawm ces nej los mus dán rau qhov no, dán lub cụm từ puas tab rau qhov no. Lub no ces kuv ua tài khoản demo xwb na. Thaum li no ces nej tiếp tục na. Li no lawm ces tam sim no ces lawv tab tom muab tus con số no yog con số Pi test, yog Pi test xwb na, Pi thử xwb na. Ces thaum ua li no ces nej tạo lub ví no thành công lawm. Tạo lub ví no thành công lawm ces nej mus thoát, mus thoát ra na. Ces nej los mus nim no mus chọn office nim no, nej los mus lưu nej lub mã cụm từ no na, kom nim no muab khaws cia ruaj na, txhob poob kiag na. Nej trở lại na, nej mus xác minh nim no email na, mus rau lub hauv qab no na, mus rau lub no. Tod tiag na. Txav nram qab no na, ces mus rau hauv qab no, qab no na, mus rau qhov no na. Hmo no mạng lag heev cov anh em sawv daws na, siab ntev na. Thaum koj mus txog qib no lawm ces koj los mus nyem koj tus email rau hauv no, kwv ntxawg koj yoom tus no los. Ok, ces nej los mus sau nej tus email rau no na, nej mus sau nej tus email rau no na. Ces nej los mus nyem verify. Thaum uas zoo li no ces nej yuav los mus tom nim no hộp thư na. Nyob no na. Li no, saib rab tin nhắn twb mới nhất đấy. 20 giờ 55. Nej los mus nyem rau qhov 20 giờ 53. 55, 53, tin nhắn no. Mus rau qhov nram qab no, mus rau tab tin nhắn no. Nyem rau hauv na. Nyem ntsuab me me na. Ok, mus chọn. Los mus nim no xác minh na. Email xác minh thành công nha anh em nha. Ua li no ces tau na. Li no ces tau lawm nej. Los mus ntawm no. Tsis yog lawm, tsis yog lawm, los mus rau qhov no. Tau na, finish. Ua li no ces tau na, ua li no ces xab meej tau na, ces nej ua tiav na, ob npwb no xwb. Tam sim no kawg thiab no ces peb los ua ob npwb no xwb ces peb tos xwb na. Sib ntsib dua cov phooj ywg sawv daws.